Pasobra mi mes a make mei na 2013 tabata inauguracion di Rey Willem Alexander como Rey. Mi tabata den e comision. Anto mi a reuni cune mi mester a traha. Si, e tambe tabata ei durante e temporada ei. Por cierto mi condecoracion ta cerca dje Mayele tambe. Right, great, contento. Manera mi a bisa boso un biaha, pasobra hopi hende ta puntra mi, Amo Mavis, bo cosa di bo 50 añanan, bo sa cu nan a reconoce bo? Mi tin cu bisa cu e hendenan ca pidi kondekorashon pa mi si tabata na Hulanda. Anto tabata nèt e temporada di Rei ku Reina. Na dado momento e rei burgemeester Opstelten kere hasi el duna mi pasobra e tambe tabata den e komishon ku mi. Pero naturalmente Adel semper bo mes sa masha manera mi gust'é tabata mi notaris tambe antes e di ku mi no bo por brongosa nos di e forma ei. Bo si tin ku duna bo honor laga Kòrsou duna bo pa despues e nan. Bisa ku ta burgemeester kon ta bisa Abu Taleb no Opstelten Abu Taleb e tempu ei na Rotterdam Abu Taleb a duna bo e kondekorashon. Mike nos tabata papia wori di e temporada ku abo a sinta si mi tin ku wak e kuater añanan ku abo a sinta anto lokual ku mi a menshoná awor ku hopi hende ta wak e manera un tiki wega pero mi ta mini hopi serio e forma ku E ultimo kuater añanan Parlamento a kondusí su mes, e forma ku e hendenan tabata anda, e parlamentarionan ku no ta bin trabou, ora ku tin reunion, un ta papia over di e tópiko ètòl, pero ta insulto tras di insulto, palabranan mahoso, dignirante pa ku hende muhé. Ku ta esei ta te awe ainda mi tin nema komo un staka den mi kurason pasobra asina hendenan a ataká mi hende muhénan mi ta bira razu. Abo a maki mi durante bo kuater añanan? Nos nos tabata den un un situashon si mi a usa e palabra bon dignirante tempu di bo kuater añanan? No wak e ta mi ta I skucha. kon bo tabata atendé kuné? E ta skucha Of mi ta skucha hopi hende e nan ta bisa bo ku las bisa e staten ku nos ta tin awor aki tabata esun mas rebelde mas laga nos bisa Demi rebelde, onbeschoft. Dificil pa handle. Ora bo bo haña un hende ku tin ku dirigi reunion e Promé bes hende ta bai try out. E ta manera bo tin juffrouw den klas, e pupilnan nan ta purba wak te kon leu nan por bai ku bo. I te na momento ku tur hende a kustumbrá ku oke te aki e señora òf e meneer ta bai ku mi, ta ei bo ta want'é. I m'a pasa den mesun kos, pero m'a pasa den dje den un situashon eigentlik muchu mas tenso ku E parlamento aki a pasa den dje. Mi ke bai bek e temporada ei, kòrda ku bon ku nos a tin un gobièrnu di MFK ku Schotten i señor Wiels ku Pueblo Soberano, anto nan a tin sosten ku Partido Man ku meneer Cooper den dje. Na e momento ku nos a bai sinta as Partido Pais hunto cu Pueblo Soberano ta tin un splitsing entre MFK y Pueblo Soberano. Pueblo Soberano. Y esey tabata uno cu ta bay cu hopi clash. Anto bo tabata tin bakenan sinta den Staten e tempo ey na tur dos banda di e e parti laat nos bisa oposicion coalicion cu tabata coalicion hunto. Dus e tabata basta dificil. Pa hendenan ku basta eksperensia, algun di nan ku tabata minister sinta awor aki den parlamento i ku tabata bringa kontra di otro. Ke men fe den komienso bo mester ta ta unu basta neutral pa motibu ku bo tabata haña bo ku dos partido ku tur dos sin kosiento e tempu ei, MFK ku Pueblo Soberano, ku tabata bai hopi laat nos bisa konfrontashon grandi ku otro. Dus ta tin reklamo ku mi tabata muchu streng i muchu strikto, pero segun mi dor ku mi a kuminsá asina ei henter e temporada a sigui basta normal. Ta un insidente mi a haña, tabata un bes ku señor Schotten a disidí di kuminsá falta rèspèt na e reglanan di reglamento di ordu y kuma sa ke. Y esey a bin resulta den henter un asunto di baimento di hues, pero. Uiteindelijk mi a haña rason seca bes y ta hasta den tweede instantie, mi ta kere den strafboek van wetrecht, nan ta usa e pide hasta como un ehempel pa splica con e reglanan ta na e momento aki. Dus si, E tabata algu. Sí, manera nan ta bisa na spañol, muerto el perro, se acaba la rabia. Sobrá tur hende sa e ora ei ku mester tin rèspèt. Sí, ku tin rèspèt i el a bai. Si bo no kumpli, anto e ora ei ta pasa ku bo tambe. Sí. Sí. I ta bisa e periodo a pasa ku hende bisa bo uiteindelijk ku den bo temporada no ta tin masha hopi dje e problemanan aki, pero mi ta kere te manera kon a handle ku nan i fei trempan i ku I despues bo no haña e tipo di incidentenan ei mas. No, pasobra un kos ta sinti ki di hende bo tin ku duna respect mutuo. I ku mi duna bo bo respect komo parlamentario, pero mi por mustra bo tambe riba kiko bo por i kiko bo no tin mag di hasi. Bo haña bo respect bek, bo ta ripará ku un reunion asina ei ta bai kana muchu mas fásil. Klaro, sigur, sigur. Kiko tabata pa bo? E, trouwens, e insidente di señor Schotte tabata e dieptepunt durante kuater añanan pa bo, pero kiko tabata bo hoogtepunt? Ah, no, bon wak, den mi temporada, i mi a topa bo diferente bes den e temporada, so, lokual tabata bunita, Ta toevallig bo tabata enanan n'e momento cu a cambia reinado. Ke men Prinses Beatrix a bay over pa e Rey Willem Alexander y nos a haña honor di por ta presente n'e momento cu esey a pasa y mester a firma e abdicacion como presidente di Parlamento. Pisa, tambe mi a sa invitacion, no? Si, bo ta tei. Dus no, esei tabata un dje puntonan basta, las bisa, puntonan ku bo ta keda kòrda. Si. I den e temporada ei, ta tin e temporada ku dos aña largu a buta aktividatnan pa selebrá 200 aña di reinado. Dus bo ta bai a bo ta bai na diferente invitashon tambe ku laga nos bisa tur e esnan haltu di tur e paisnan pa bai konmemorá e echo ku tin 200 aña reinado. Men eseinan tabata puntonan ku bo ta bisa bo ta kontentu ku el a kai nèt den e temporada ku abo tabata presidente di Yes, parlamento. pero abo mes komo presidente ta tin dieptepunt, bo ta bisa esei so. Bon, e dieptepunt mas grandi ku ami ta mira di e temporada Tòg tabata, esun, eh? no, tabata e punto ku mi mester a dirigi e reunion solèm di kaminda a a mata señor Wiels. I ta tin un staatsbegrafenis ku nos lo mester a tene enkargo di dje. I esei segun mi si ta un di e puntonan ku bo ta bisa dieptepunt di bo kariera ku bo mester yega asina leu di un di e lidernan mas grandi na e momento ei di pais wòrdu asesiná. I ku bo mester a zòru pa henter e entiero i e afscheid den parlamento. Sí, sí, esei tabata un kos fervelo, bèrdat, ku nos a spera ku eigenlijk ta algu ku nunka nos lo no mak mee na Kòrsou i mi ta spera ku nunka mas nos no mester mak mee un kos asina tampoko. E tabata algu horibel, pasobra bo ke tòg wak nos por ta fèl ku otro, pero manera bo ta bisa e rèspèt mester te, mester keda un kos zakelijk. I e mester keda un kos di issue, no person. Anto esei nos ta spera ku esei ta keda den futuro. Bo tabata tin e tempu di di wak e konstelashon nobo di e 21 parlamentarionan ku den momentonan aki nos ta bai tin. Kiko ta bo impreshon? Pa wak di konstelashon nobo, pero e konstelashon ku laga nos bisa ta bai huramentá awe, No ta bai bira e konstelashon ku laga nos bisa ta bai dirigí i kontrolá gobièrnu pa e próksimo kuater aña. Yes, ta bèrdat. Bo ta mira por ehèmpel di partido MFK ku lo tin ocho hende ku ta wòrdu huramentá awe, pero di nan ya kaba Nos sa cu tin nombernan cu ta bay pa gobernador pa screen pa nan bira minister. Si, cuater di nan por cierto. Si. Dus n'e momento ey bo ta haña bo cu e opvolging di cuater cu ta sigui bou di number nuebe riba e lista ey. Juist. Awe bo a habri tambe cu e asunto cu señor Rhuggenaath lo no bay huramenta awe. Pues akinanan mi no ta kere cu lo ta tin tempo. mirando ku esaki lo a sali ayera ku señor Cruz ta huramentá awe. Pero ta de di dos tanda. Paso si su si su papelnan a bai aden, su credencialnan a wòrdu goedgekeurd door di e Staten pasá i awe lo e por a bai huramentá. Pa e momento ei e tin ku manda un karta di retiru pa e griffier ku na su turno ta mand'el pa Konseho Supremo Elektoral i ora ei nan ta bai sigui ku atender riba e lista i na e momento ei señor Cruz ta bai haña su papelnan ku tin ku firma, e kredensialnan ei ta bai den e próksimo reunion di e parlamento nobo kaminda nan tin ku akordá esei i despues e por bai gobernador i join e konstelashon aki. Pues mi I si ta yera bèrdat, bo mi ta kere ta yera señor Rhuggenaath a disidí esei, pero si ta yera tur e kosnan a a wòrdu kompartí, bèrdat lo no tin tempu No, lo no ta tin pa tempu pa prepará señor Cruz pa drenta awe. No. Dus p'esei mi di bo sa pa bo bai wak e konstelashon ku uiteindelijk ta bai bira nos parlamento p'e próksimo kuater aña. Mi ta kere pa fin di mei nos lo tin un bista mas mihó riba esaki. Ok, awor esei ta nifiká, si mi vòlg bo bon, ku na dado momento e e kandidatonan, trouwens tin un kuaternan ku su nòmber a wòrdu menshoná di partido MFK I dos di nan ku ta riba lista ora ki ku ku tambe ta huramentá awe di Partido Nashonal, ta nifiká ku si screening bai bon e seis personanan ei lo tin ku sali for di Parlamento. Awor kon esei ta sosodé? Trouwens e ta un e ta e ta un kos sabí si di di partido par pa hasi esaki, pasobra si bosnan si koe bala muchu bosnan no laga Steven Cruz drenta anto seis sali. Ta pasa pa den tempu, segun mi ta ku señor Renzi ku Iman el a pasa ku na dado momento bo ta tin ku esei ta funshoná pasobra ku tin ku tin ku huramentá e ora ei seis parlamentario promé ku huramentá ministernan ku e ta funshoná. Sí, no, wak, e minister e ta asina aki, na e momento aki e ta nèt kontrali eigentlik, tin ministernan ku ta keda sinta i awe tambe ta wòrdu huramentá komo parlamentario. Nan por keda ku, laat bisa, ámbos funshon pa tres luna. Despues di tres luna tin ku skohe i te tres lunanan eigentlik ta e espasio ku e gobièrnu nobo tin pa Laga nos bisa yega na un gobierno, un konstelashon nobo pa drenta. Den e kaso ku awor ki bo ta parlamentario i bo tin ku bai bira minister, bo tin ku entregá bo retiro na parlamento, anto rei den e reunion despues e parlamentarionan ku ta bin suplente pa bo mester wòrdu hurmentá pa bo tin un staten completo cu ta bay duna sosten na un gobierno. Locual a pasa e tempo ey cu Koeiman eigenlijk ta falta di etica. Den un traspaso bo ta duna espacio pa esaki tuma lugar. Y locual a pasa e tempo ey nan a mira un oportunidad chikito pa bisa hepa warda awor aki Pa regla, si bo bai kontra, bo ta mira ku bo no tin mayoria, aunke ku e pueblo a duna un mandato kla kon e konsolashon lo mester ta i bo no ta duna e proseso un chèns pa yega ei. I a pasa mesun kos ultimo bes ku mester a kambia un òf dos parlamentario kaminda ku a disidí ku no ta bai forma quorum i di tal forma ei e persona no por a bin sinta. Nos a mir'é ku Jaime Lage, nos a mir'é ku señor Henriquez. I en prinsipio si bo tin laga nos bisa parlamentarionan desente ku ta sigui étika nan no lo laga e kos sigui asina leu. I den e kaso aki mi ta kere manera ayera Tur esnan nobo, nan credencialnan a wordo goedgekeurd. Nan ta bay awe liber di unu cu lo no encela cu ta señor Rhuggenaath ki men lo bay tin un parlamento di binti. Pero e grupo cu tin cu forma quorum no ta unu di djesun mas. A disidí ku nos ta traha ku dos partido ku huntu tin 13 asiento, pues ora bo tin kambiamentu di un òf dos, semper ainda nan por forma quorum. I mi ta spera ku den e konstelashon aki lo buta un tiki mas atenshon riba étika, kaminda ku si tin tipo di kambionan e tuma lugá, bo sa ku na fin tòg e ta bin resultá manera laga nos bisa nos areglo di estado ta preskribí. Pues dikon hasi el e mas òf purba di strob'el pa hasi ki tipo di punto? Mi ta duna bo un ehèmpel, e tempu ku bijvoorbeeld no ta tin quorum pa un miembro drenta komo oposishon si bo kier a duna un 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 komo ta bisa pa mustra ku wak kon swak nan ta bo hasi bo punto bo hasi bo punto bo ta zòru pa pa esun dia ei bo ta bisa mira ku riba nan mes e koki no por pero e siguiente reunion gewoon kumpli i you made your point. Pero pa bo keda hasié tras di otro tras di otro di tal forma ku riba un dado momento bo ta hasta wes tin ku bisa bo wak eigenlijk e koki ta basá riba kon a vota bo tin ku komplementá bo parlamento bo tin ku haña bo ku un aanwijzing di Hulanda via di gobernador pa bo E kos ei no tin odi. Sí, sí, sí. I p'esei mi ta spera ku e bia aki nos nos buta gewoon un tiki mas serio. Un tiki mas serio den esaki. Sí, sí. I i no solamente ta serio, bo tin ku karga bo responsabilidat, pero bo mester tin rèspèt pa e votadó tambe. Eksakto. E hendenan ku a ta esnan ku a vota pa bo i esnan ku no a vota pa bo, pasobra den momentonan aki bo ta representá tur hende. Eksakto. Sí, na momento ku bo huramentá. Awor, Ora ku e seis, mi tin e seis, mi no tin sigur, por ehempel, trouwens ta tempu di bo temporada e screeningswet a bini of prome? Net prome. Net, net prome, berdad, ku Betrian, no? E temporada, si, den Betrian, ku tabata un interim kabinet, ta nan a pasa e screeningswet, anto nos bisa e ministernan ku a sinta den temporada ku mi tabata tabata e promé grupo ku a pasa dor di e screening. Sí. Awor aki naturalmente si nos wak bon si en algun dje nombernan ku nan a menshoná ta personanan ku ku si e screeningswet mester funshoná ta bai bira difísil kisas pa nan por pasa. Por eksistí ku laga bisa manera e parlamento aki ta sinta awor aki, anto den e próksimo dos simannan òf tres simannan promé ku kon ta bisa dos òf tres simannan promé ku bo presentá kon ta yama e òf inougurá no inougurá pero ku e ministernan wòrdu huramentá por kambia e lei Pa akomodá ku e hendenan ku bo ta bisa ku eigenlijk volgens e screeningswet djawor aki nan no por drenta, anto ora ku sí nan lo por drenta. Si mi kohe un voorbeeld, por ehempel manera un señor Ramon Chong ku ta tin problema ku hustisia den pasado, ku awor aki ke bira minister, segun e e screeningswet ku nos tin awor aki eigenlijk lo no ta posibel. Anto esei ta nifiká ku den e e par di simannan aki por kambia un screeningswet pa si e akomodá ku lo No, por drenta kon e ta funshoná. Ora bo ke kambia un lei asina aki e tin ku kana su prosedura i Bo tin diferente organo ku ta wak, Raad van Advies, i riba un dado momento gobernador tin ku kondige af. Anto esei mi ta bisa tin sierto stap ku mi ta duda ku bo ta bai haña un green light sigur riba un periodo asina kortiku. Pa kambia e screeningswet. Pero tur lei bo por kambia. Bo por kambi'el, maske ta den un temporada asina kortiku. No, no, atrobe e tin ku pasa si su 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 kamindanan. I uiteindelijk parlamento tin ku bai vota riba dje. Wow, anto e ora esei tin chèns e ora ku algu asina lo no logra promé di un temporada kortiku. No den temporada di tres siman, no. Di tres siman e ta bai logra. Bon, si bo mira ku sintando kuater aña mes nos no haña. bo por bisa masha hopi lei nobo, nos no haña masha hopi amienda wòrdu tratá. Mi a imaginá bo den dos òf tres siman anto ku un parlamento nobo, no? Pasobra tin hopi pero hopi hende tòg nobo ku nunka no a sinta den parlamento ku mester a siña un gran kantidat di kos. Televidente, pa awe manera mi a bisa boso tambe lógiko ku nos ke kompartí ku lokual ku ta pasando na Palasio di Gobernadó, pasobra awe mehinta nos a bisa ku e personanan ku n'e momentonan aki, i señor Franco a splika bon bon tambe, no ta nesesariamente tur esnan ku huramentá awe mehinta ta esnan ku naturalmente ta bai keda ful, pasobra algun di nan kisas lo bira minister. Ban Palasio di Gobernadó. Ainda nos no tin e señal, si? Ah, ok. Ke men e ora ei nos ta, nos ta warda un ratu pa nos ban e ora ei Palacio di Gobernador, kaminda nos por disfrutá dje imágennan. Ban, ban disfrutá di dje huntu ku nos. No solamente pa e miembronan nobo di Parlamento, pero pa nos tur ku ta biba na Kòrsou, un pais demokrátiko outónomo den Reino. Despues di elekshon a bira konosí ken ta bira nos representantenan nobo den Parlamento. Huramentá òf hasi promesa dilanti di gobernador ta parti di e formalidat promé ku nos representantenan por tuma asiento den Parlamento. Un pa un nos representantenan ta sea huramentá òf primintí ku di un forma íntegro nan lo kontribuí na bienestar di Kòrsou, mantenshon di statüt di Reino Hulandes i areglo di estado di pais Kòrsou. Algun parlamentario ta huramentá i algun ta primintí. Esaki ta segun nan eskoho. Beëdiging van de Statenleden op deze 11 mei 2021. Hierbij wil ik uw aandacht vragen voor de gouverneur van Curaçao, Hare Excellentie Lucille George Wout. Ik zal nu overgaan tot het voorlezen van de eed. Ik zweer dat ik, middelijk noch onmiddellijk, onder welke naam of voorwendsel ook, in verband met mijn verkiezing als lid van de Staten, aan iemand wie hij ook zij iets heb gegeven of beloofd nog zal geven. Ik zweer dat ik, om iets hoegenaamd in deze betrekking te doen of te laten, van niemand hoegenaamd enige belofte of geschenken aannemen zal, middelijk of onmiddellijk. Ik zweer trouw aan de koning en aan het statuut voor het koninkrijk, dat ik de staatsregeling van Curaçao steeds zal helpen onderhouden en het welzijn van Curaçao naar mijn vermogen zal voorstaan. Mevrouw Charetti America Francisca. Ku Dios Todopoderoso yuda bo. De heer Eduard Laan. Zo waarlijk helpe mij God almachtig. De heer Virginio Brown. De heer Juniel Carolina. De heer Quincy Kirikori. Dios Todopoderoso yuda mi. Mevrouw Zita Jesus Letu. Zo waarlijk helpe mij God almachtig. Mevrouw Hilda Larmonie Cecilia. Ku Dios Todopoderoso yuda mi. De heer Cornelio Martina. Ku Dios Todopoderoso yuda mi. Mevrouw Maria Nita. Ku Dios Todopoderoso yuda mi. De heer Shelby Osepa. De heer Gilmer Pisas. Zo waarlijk helpe mi God almachtig. De heer Javier Silvania. Ku Dios Todopoderoso yuda mi. Mevrouw Giselle Tyson McWilliam. Ku Dios Todopoderoso yuda mi. Ik zal nu overgaan tot het voorlezen van de belofte. Ik verklaar dat ik, middelijk noch onmiddellijk, onder welke naam of voorwendsel ook, in verband met mijn verkiezing als lid van de Staten, aan iemand, wie hij ook zij, iets heb gegeven of beloofd nog zal geven. Ik verklaar dat ik, om iets hoegenaamd in deze betrekking te doen of te laten, van niemand hoegenaamd enige belofte of geschenken aannemen zal, middelijk of onmiddellijk. Ik beloof, trouw aan de koning en aan het statuut voor het koninkrijk, dat ik de staatsregeling van Curaçao steeds zal helpen onderhouden en het welzijn van Curaçao naar mijn vermogen zal verstaan. De heer Charles Cooper. Esei mi ta primintí i deklará. De heer Gilbert Doran. Esei mi ta primintí i deklará. En de heer Ivan Martina. Esei mi ta primintí i deklará. Alle leden hebben nu de eed of de belofte afgelegd. Ik wil de gouverneur vragen om zo een toast op u uit te brengen en een laatste woord uit te brengen. Maar na deze toast, of na deze toast zal de ceremonie eindigen. Shona, Mi ta kòrda ku meneer Pisas a bisa mi un bia, Bos di pueblo ta bos di Dios. Bos di pueblo a papia i ta esei tin nos tur awe den e sala aki. Dus nos ta konfia Dios ku lo e bendishoná e Parlamento aki, bendishoná pueblo di Kòrsou i bendishoná Kòrsou. Salú! Hopi éxito! Televidente, manera boso tur por a mira, e parlamentarionan tur a huramentá, binti parlamentario a huramentá awe, pasobra manera nos a bisa ku señor Eugène Rhuggenaath a disidí na último momento ku tòg e no ta huramentá i nos a bisa ku nos ta kere yori ku señor Steven Croes lo drenta pero manera señor Franco a bisa ku pa por akreditá tur e papel ku tur e kosnan pa na dado momento e bai huramentá awe ta hopi difísil ke nos ta kere ku den un próksimo tanda tòg no lo e por hasi esaki. Si su credencial tin cu wordo goedgekeurd pa Staten, Juist. y mester ta tin un reunion di Staten prome pa haci esaki. Juist. So su papelnan awor ki ta drenta den ingekomen stukken pa e next reunion. Juist. Anto e idenan un comision ta handle y despues e por drenta den Staten despues di huramentatie cu gobernador. Aha, juist, oké, fantástiko. Mike, kon bo a haña e e presentashon? E ta kòrtiku, no? Eigenlijk, den un kaso asina aki, gobernador no tin hopi papel. Bon, eigenlijk bo tin ku huramentá ante gobernador. Naturalmente ta e komandant ta lesa e belofte òf e inzwering. Anto rei tabata lanta dilanti, hasi bo parti i bai bek. Anto rei ya ta binti tras di otro, ke men e ta tuma ménos ku binti minuut, pues ta ongeveer un binti sekonde per persoon pa wòrdu ingezworen. Fantástiko. Ta bai fásil. Fantástiko. Laga nos wak ku Guillaume tin, pasobra nos a pidiel e nan ta ketu bai, nan ta serka gobernador den palasio Ta disfrutando naturalmente pa ya pa proost. Ta un dia especial pa cada un di nan, pero Guillaume ta ya na pafó di Palacio di Gobernador pa asina na dado momento e por duna nos toch un impresion. Anto mi ta spera cu e ta bay haña un oportunidad pa prome cu nan sali bay aya na PWFC caminda awe e reunion ta bay tuma lugar, e prome reunion pa tur esnan Nobo aki ku nos ta haña chèns di kombersá ku algun di nan. Laga nos tòg chèk ku Guillaume kon ta bayendo. Guillaume, kon ta bayendo? Bon dia, kon ta ku boso? Danki studio televidente bon dia mi nomber ta Guillaume Klepper y nos ta awe na Forti Palacio di Gobernador caminda awe 20 parlamentario logo lo huramenta pa e proximo. Parlamento. Nan a pasa caba cerca Gobernador caminda cu e acto oficial di nan huramentacion ta tumando lugar y un ora pa otro nan ta sali pafó y asina nan ta instala oficialmente como parlamentarionan di Corsou pa e periodo di 2021 pa 2025. Nos tin cu bisa cu awe 20 parlamentario a huramenta y no 21. Dicon? Pasobra señor Eugène Rhuggenaath a anuncia via di un comunicado na prensa cu el a scohe pa no huramenta como parlamentario pero dedica e tempo na reforma Partido par. Pues e 20 parlamentarionan cu lo huramenta awe di coalicion lo ta señora Ruthmila Larmonis, señor Ket Martina, señor Sheldry Josepa y tambe Wendell Mercelina di MFK. Nos tin Gilmar Pekpisas, Charles Cooper, nos tin Javier Silvania, Eduard Braam, Mari señora Marianita, Gilbert Doran, Fergino Brownbill y tambe Juniel Carolina. Y di parti oposicion nos tin di Partido Trabou pa Corsou señor Rennox Calmes, di cual Partido Trabou pa Corsou a anuncia tambe cu nan lo no ke pa e directiva anuncia cu nan lo no ke pa señor Rennox Calmes sigui usa e nomber mas. Dus ta interesante pa ki rato nos combersa cune y wak con kico e mes ta pensa tocante di esaki, si e lo bay sigui usa e nomber si of no. Tes televidente keda pendiente y di parti partido KEM, Corsou Esun Mio, lo huramenta awe señor Michelangelo Lou Martinez, di parti partido man, lo huramenta señor Steven Martina, señor Giselle McWilliam y tambe di partido par lo huramenta awe no señor Eugène Rhuggenaath, pero lo huramenta e siguiente candidatonan, esta ta si, tira un bista, televidente, tira un bista, pasobra askinan bo ta mira con nan ta bahando y pronto nos lo entrevista algun di nan. Y manera mi tabata bisa, di partido par lo huramenta Quincy Girigori, lo huramenta tambe aki nan bo ta mira Steven Martina y señora Giselle McWilliam bahando despues di instala oficialmente como parlamentarionan pa partido man den e parlamento binidero di 2001 pa 2025. Señora, señor Steven Martina, primeramente como minister y awor como parlamentario. Y manera mi tabata duna di conoce awor ey, di partido par lo huramenta lo siguiente: señor Quincy Girigori, señora Ana Maria Pauletta, señora Zita Jesus Leito. Y nos lo keda pendiente pa pro, den e proximo dianan, probablemente señor Steven Cruz lo ta esun cu lo huramenta na lugar di señor Eugène Rhuggenaath, pero nos ta keda pendiente pa nan anuncia esaki oficialmente y ki dia e proximo huramentacion lo ta. Pues en todo caso, awe nos por conclui cu nos lo tin un coalicion di 13 miembro, si tur miembro di coalicion huramenta, y oposicion lo consisti awe di 7 miembro na lugar di 8. Y a caba bo mira den pantaya cu señor Ivan Steven Martina y señor Giselle McWilliam a caba di huramenta como parlamentario di partido man y a caba nan a baha, pendiente pa tur e 18 parlamentarionan bin abou y asina nos pronto nos parlamento lo cuminsa funciona y 10 or tambe lo bay tin prome di parlamento. Pero, televidente, ban back na studio. Danki, Guillaume Midushi. Esey ta Guillaume Klepper, nos reportero. Mes ami yuchi na, no? Ora cu nan siña serca nan mama cu nan, cu nan sali, tambe un fast. Anta hasi e trabou manera mester ta, pasobra nunca bo no mester tira tur hende na mes ora pa e leonnan, pero bo mester prepara nan prome, anto ta locual cu nos ta verwacht y locual cu nos ta spera cu man riba nos curason, cu nos parlamentario nobonan tambe ta habri pa nan siña, pa nan por hasi trabou aki bon, pa nan por representa e pueblo manera e pueblo ta merece naturalmente. Mi ta bisa awor aki cu nan mester ta habri Mike pa siña tin ora cu bo ta parlamentario nobo asina aki, tin oportunidad pa on the job. via di mi sa di griffie of algo pa nan por siña e trabou? Sí, es mas si Tin bo curso con cu e ta bay? Si lo volg e biaha aki, e griffie mes a buta diferente curso prome cu nan drenta mes pa nan siña reglement van orde y tur e otro cosnan cu ta bezig. Mi ta corda den mi temporada Ta hasta nos a buta un cursus di con wak bijvoorbeeld un begroting. E begroting ta e ley di mas importante cu bo tin cu controla. Jammer si ta hopi bes cu n'e momento cu bo buta un cursus asina y esey ta experiencia cu mi ta tin den pasado, ta esnan cu ta bin e cursus hopi bes ta esnan cu no tin mester di dje pasobra nan ta sa. I esnan ku no ta sa ta mustra bo ku nan sa mas mihó i nan ta keda bin hasi lokual un gran parti sa hasi den den parlamento. Pero mi tin ku duna mi komplimentnan ora ku mi a mira e proseso ku a pasa awor aki ku Grefi riba su mes a duna basta kurso promé ku hendenan aki a huramentá. Pues nan a haña e oportunidat di sinti hole kiko Un e tiki, kos aki ta. pasobra no ta algo ku bo ta siña den un bia. No, i ba, normalito wak. E kos aki e ta e ta algu ku ta mará tambe na bo personalidat. Si ami ku bo tur dos lo ta parlamentario, nos lo ta prepará diferente, nos lo ta tin un diferente disishon kada bes, pasobra e ta un tiki mará tambe na bo personalidat. Kon Bo ta bai presentá den Parlamento. Sí. Awor ei bo mira, por ehèmpel, señora Giselle McWilliam ku Steven Martina baha un un frakshon ku tabata basta grandi, ku durante e último elekshon tabata tin kuantu? Kuater, sinku asiento? Nan ta tin sinku asiento. Sinku asiento. Anto awor aki a baha na dos. Bo a haña chèns di wak e evaluashon òf pa bo mes kiko por a pasa? Sí. Wak, sin mas. So abo abo konosé e doló aki, Oh, no, ja, sigur. tempu di bo bo frakshon tambe, Exacto. Partido Pais, ku a sali mesora ku kuater asiento, anto despues e di dos elekshon bai ful te Sero. sero. Sí. E ta hasi doló òf no? Sí, e ta hasi doló, pero e ta e ta komprendibel. Zowel e tempu ei i awor aki atrobe nan ta bisa bo ku ta tin masha hopi kos ku ta ta kontra Venezuela, Covid, etcetera, etcetera. E parti mas grandi ku ta hunga un ròl den gobièrnu aki na Kòrsou ta kon bo por hèndel ku laga nos bisa finansian i kon hende ta sinti ku den e gobièrnu ei a bai den nan saku si òf nò. I eigentlik For di 2010 ku ta tin schuldsanering, kòrda bon ku e tempu ei ora nos a drenta na 2012 a drenta ku un aanwijzing. A bai yori na un takenkabinet ku a tuma tur e medidanan pa drecha fondonan di SVB etcetera etcetera i a keda lokual mi ta sinti falta hopi bes ku nan a bisa ku financiën a wòrdu tratá malu tur e añanan, ami a keurig goed kuater te sinku begroting ku ta sluitend. I te asta na fin ta tin un surplus. Ke men e kuater añanan ei bou di laga nos yam'é minister di Finansias Jardim no ta tin defisitnan riba ningun begroting. Pero Esei ke men di ku no ta tin espasio pa hasi kos dushi tampoko. Tampoko, juist. Anto n'e momento ku esei bin na bo porta, bo ta bai haña bo ku un gran parti ta tende promesa di e kontrabanda ku eigenlijk lo tin ku bai demostrá ku nan si lo ta por. Pero ya, nos nos ta bai nos ta bai p'e promesa i nos ta skohe nan i ora ei ku nan sinta. i haña nan den e mesun situashon, bo ta haña bo ku bo ta bai hopi atras. Kòrda ku Seker Regional tambe riba un dado momento Knops a yega ku un aanwijzing ke tabata algu ku hustu si òf nò, laga nos bisa si un banda, pasobra Raad van State a bisa ku eigenlijk no tabata hustu pa bota un aanwijzing, pero bo tabata hopi limitá den bo parti finansiero huntu ku e pobresa ku tin eyfo, huntu ku kosnan ku Hende ta verwacht ku bo ta buta lus, drecha kaya, etc. Te esei ta pinta kosnan ku riba un dado momento ta bai guta un hende bisa mi ta sigui vota pa bo si òf nò. I si no tabata posibel bo ta haña bo ta bai Pero esei ta prueba tambe bèrdat ku ora ku bo ta den kampaña anto na dado momento di un forma tòg iresponsabel bo ta primintí shelu i tera na e ciudadanonan sin por cumpli cu esey, pasobra ta juist e partido of como bo ta bisa e partidonan cu despues a forma gobierno di di e di Eugène Rhuggenaath ta esnan cu a bisa cu nos ta ban kita pobresa, nan tabatin henter un plan contra pobresa, henter un plan con ta ban renova, inova educacion cu tur esey. Anto finalmente wak cuanto contratiempo ta tin cu nan no por a logra practicamente nada di e plan cu nan a priminti durante di campaña. Bo wak, un dje promesanan, por ehempel, di Partido man cu mi ta corda hopi bon na aña 2016, tabata no mas medida. Mientras tanto cu nos ta sa cu si.